Kevangji busik ni phainar kebarni Karbiang Autonomous Council kiligalong bangso hut BJP asong pen bangthrok abarim heli ki ot asong ang bong pen Ramsing ingti cheparjan nikonjo katharta inulo bonta BJP asong pen tiket ki pipon pe dada jok amithang jungjung pen Karbiang Autonomous Council kilik kachepate dunjia phan karjabdun Kyongdung Raikom sai khelong lam hoi mate case ki dotanga bangphu Karbiang Autonomous Council kilik kachepate dunjia phan kachisik State Election Commissioner hin pen Karbiang Autonomous Council kilik arni kewangji wosik ni phainar kebarni pangdak det penapi kyongdung ratcharia songatum ticket ki hangjo hanghai anpin lo bangso hut abarim UPLA CNC klembang Ramsing ingti cheparjan nikonjo katharta inudlo BJP along ticket ke hangdun pen kilong le dera jok jungjung mate independent pen Karbiang Autonomous Council kiligalong kachepati dunjia phansi mangponsi nomination alo jogdunlo Ramsing ingti cheparjan nikonjo kathar sorkar thingno hele kamanchi osi kedamtang suri hinira ingkoira isianingkan chiti ni phai clear ni monsam malamdon chetokponlo bangsoapi BJP ratcharia songlong chepo ogdunsi ticket hangdunlo bonta ticket kilong dunde dera jok Karbiang Autonomous Council along ang hoi chepalong dunjia phan amang kaheman pon abangpu ok chumprana song claim barim Ramsing ingti UPLA CNC barim Ramsing ingti cheparjan nikonjo kathar ki ongdung alam hoi mate ake sangbong pen sitame Karbiang Autonomous Council kiligalong kachedan dunjia phan arjab dunsi ke hai dunjia phan aning chepat hepon News report Karbiang Long Live Nisami ji